We want to welcome you once more to Emuria TV. As you know, we have now constant shows, and today we want to welcome you to yet another edition of how Teso is going to use her opportunity, or how Teso is going to utilize well her opportunities so that we develop well in all aspects. And today we want you to realize that recently we've had a number of things happen to Teso. One, before we had the cabinet ministries or the cabinet ministers, we had an opportunity where we had the deputy speaker that we are very happy about. And then recently, by last week or previously, they have been interviewed and confirmed a good number of those in Teso. And we appreciate the fact that we now have a better number of cabinet ministers. We could give you a lineup, and we, just for a mention, we have Honorable Among Anita, who is the Deputy Speaker of Parliament, hailing from Bukedea. And we also have another yet, Jeje Odongo, who is also a cabinet minister around in there. We are also very happy and delighted to also inform you that a good number of them, Musa Ecweru is yet another, Honorable Adoa has also maintained her seat, and a number of them. Now, today in this show, we want to demystify and understand how best is Teso going to appreciate the opportunities that we have so that we harness our development towards this. And today, in this day, we want to appreciate the fact that you are here right with me, and my name is Paul Opesen, and I want to ask you to follow us, Emuria TV. You can follow us on Facebook. You can also join this conversation on Twitter, Emuria TV, and also on YouTube. So today we have invited one of the veteran analysts who is a politician, and not just that, he's also a honorable councillor in Amuria District Council. And today we want to share in with him. We want him to demystify and share with us what are the opportunities that Teso has that perhaps we are not using or we are using. Honorable, we would love you to share this with our audience out there so that we understand well what are the opportunities that Teso has. Akoto ber eoŋ ayaŋar apakina eyoga, emino olago lo Twitter, olago lo Facebook, ka yesi da lu isesenete so ane o Uganda ka akwap kere. Na sodit eyuut eoŋ duc, bon ebe agiar alomar President Museveni apugan, na nes apak na iinainere oni iminisitan lu ipu. Konye ibore epol, nes ibere oni eite emorikikin na Oteso, audusei opportunity na ejok na alomun, nesi etosoma na kapa na eyaun aduk ateker. Na sodit team players lu ipu epedote etelekar, osodi jo egwapakin akiro nu ipu, nu ekoto Teso, while ibakor Ejakait Opesen, ka yesi lu isesenete so, irikon ijai kau. Aomit eoŋ ebe ituŋa lu aseun, einacan lu aseun lu epedorete etosoma na kaparereŋ, ne epedoritor kwesi eriun ibore ore ne Teso. Yesi lu ipu maybe idisiak esumot. Aijai kolo emimit pakas Soroti ne, idolo jo aloete ŋina, ilosi jo aboisit ne baka Mukaru, idumu jo meat packers. Arai meat packers aboisit na iswamai noi, osodi ainain Teso ajenar. Ituŋa lu ipu o Teso iswamaite ŋina, da kiriŋ aŋanaro paka Bulaya. I mean, mam erai meat packers bon. Ajai Arapai Agricultural College, idumuni jo bon ebe ituŋa lu esomitos akiro na agric in the 60s, 70s, 90s, up to even early 2000. Kwap nen esomitos Arapai Agricultural College. Erai kwana aboisit na erai skeleton, and I think it's one of the biggest institutions ano Teso, ne inaitai Busitema University as a branch. So one of the benefits lu aomit eoŋ ti iminisitan lu emorikikin, and make Arapai an independent university on top of Soroti University. Ite jo Serere Research Gola, erai aboisit na Ina general noi kore breeding owai lo aituk, arai aboisit ŋin ayaunit ituŋa lu ipu aituk, and also cereals and legumes, idumuni jo bon be maido, ka ikinyom lu ipu, alomunun anen o Serere. Konye kopani mam aboisit bo ŋin egogoŋ, anu bo inyo mam egogoŋor? So iministan lu aseun ekoto imorikikinos anu aanyun be arereŋ bo ane epedorete kes ainakin oni lo Teso. Iteja aboisio kat Bukedea, Kumi, Ŋora, ekoriet ituŋa lu acok noi, ani kopana acok, biscuit kec erai global demand. Inyo mam toto Honorable Deputy Speaker itosoma ake egogoŋ ka inacan lu iwoŋon, aanyun da bon be edukokino Bukedea, Kumi and Serere, I mean, and Ŋora factory lo acok. You cluster nen ebaka, I mean, South Teso. Apedorete da to do value addition. Epedorete bobo kwesi da kwape group aanyun da bon be placement. Ejai isapa lu esiomatos no Teso, epedorete kwesi aanyun bon be igwainikino kwesi adoketa nu ipu, anu kwesi da arukun ka kwi Imulalo, ka arukun ka Imuganda. Etupain da bobo erai na arereŋ, na epol noi kwesi aanyun be epedorete bo kwesi eswamanar kodo nacekec Amuriat POA, Eteso lo sodit, aigwo kwape party president, osodi aigwo bo kwape president, esi lo ipu Oceger, esi lo sodit adukun epate, osodi aswam kwape lo eyait epate, osodi do kwana Amuriat araun etwene lo sodit likor aep, aigwo kwape president, ane akwap ano Uganda. Those are all opportunities lu etei eoŋ be epedorete Teso adumun. An opportunity bo na eteit eoŋ, our roads, especially Northern Teso na lomutor eoŋ, Amuria, Kapelebyong, Kaberamaido, mam irotin elomutos ejok. So Onaci Musa is really a capable minister, very determined, very serious with the Teso issues. Aomit eoŋ be epedori Onaci Minister Musa aanyun da bon be etore Ocan from a rebel, from a Aroboi commander, a son of Teso, ejeni esi apipil na itorit Teso. Aanyun da bon be the road network, especially Northern Teso, lailo Amuria, Katakwi, irotin ŋun lu inomonom edou, floods, epedori nes as a minister lo eyait irotin kere Uganda, kwesi eyaitos irotin, ines kode Kebos, Katumba, Wamala. Epedorete kwesi aanyun da bon be they improve the road network, ore ane, aanyun da bon be irotin lu ipu, especially lo elosi, I mean, Amuria, olosi jo Kapelebyong, Abim, Kotido, olosi jo Kaabong ka Kareŋa, igwain erot ŋon opportunity lo etamakin. Erauni a tourist attraction lo ejok, itourist lu ipu, they will shift to use erot lo, opedorete ituŋa to put better hotels ne Soroti, Arapainen, Amuria, Kapelebyong and other areas. So I think ejai arereŋ nen kwape Minister of Works, aanyun da bon be epedori esi aswam akiro ŋun ebalancing, mam abala be nesi aswam Amuria bon, aanyun da bon be irotin lu ipu elosete. Another important thing na akoto eoŋ oni amisikin kwape ateker no Teso, eso ne itei ŋaren. Idumu oni kwana arereŋ na, bia ipedori oni, I mean, to consolidate power. Ininacan okolo nyakoi, aŋasi noi noi airabet, aŋasi da bobo aboisit na eyait noi ikisila, osodi noi etuburikinete ituŋa kere aŋasi kwesi, do bo do oni, inyo ibore kwana ipedori oni aswam. Ejaas opportunities, I mean, foreign affairs, arai ecamon nac odoŋ jeje aupakin ka ikenacan. Iboro kere lu egwelio ane o Uganda, idimito jo ruco nakode the Turkish government, the Iranian government, I mean the Japanese government. So I think ationis na ebuni alomun, arai epogainos inacan lu aseun, osote eite, bon be mam Teso erai nakec, alimokin eoŋ jo, ibuno natwaniar, konye akoto eoŋ ber eoŋ acamun, imorikikin oni mam oni min tiakatiaka, ibore epol, neso neite, bia ipedori oni etosom arereŋ na, ejulaina etwene je lokwap, etwene loamaca, etwene loabata, lolio, lokude, lo ane Katakwi labia, adumun amisikin be lolo, ejai arereŋ, inanisi iministan, mam inyamio iministan, inyamio aswamisio iministan, So ekoto minister na lo aseun etosoma na kapa kwes eraas first of all, I mean, the marketeers of Teso agenda, the marketeers of the Teso products, I mean, the marketeers of the Teso culture, TV lo liutaro nilo, ikoto nyanyar. So the vice president, in her own wisdom, should be able to think bon ebe kwana Iteso na alomutor eoŋ, ejai kau, inyo ibore apedor eoŋ ainyakar. Eyalama noi, Honorable. I'm very delighted, inere jo akiro nu epol, nu eposik, nu ikamanara kede arereŋesio nu ejaar oni kwape Teso. Konye akoto eoŋ ayaun nama ijai jo da bon ebe, otoma cabinet lo ejai kopani, nepetai ipositions iarei lu epolok noi ŋes eyatakinos, na sodit ŋes na Vice President from Jessica Alupo, Honorable, osodikini the Deputy Speaker. Ŋes arereŋ na epol noi, aarei nu eyatakinos otoma nu ijaatar oni kere. Asodikini akoto bo eoŋ ayaun ejai jo bon ebe, eroko da lolo, we've been having the Teso Parliamentary Forum. Akesipol bon ebe, aticepak lem ejai aimorikikina. Ejai, just a moment, there is the Teso Parliamentary Caucus, where all the MPs of Teso were expected or are expected to have form a union. Neti inyabukata kes akiro nu ikamanara kede apolou na Teso. Konye eroko jo eboŋokina nen, akoto eoŋ ainakin bobo jo ace kiro. Kopani ijeni jo bon ebe ijaatar oni kede Teju. Akoto eoŋ jo kwape a political analyst, a seasoned man. I want to find out your opinion. Iwomit jo the Teju, efactory lo ina kona apugan. Ebuni ajaun nen aparasia kere, arai bo it will also follow the trademarks, the footmarks of the meat packers syndrome. Iwomit jo biai? Na sodit inere jo oni minister, amam eoŋ ajeni ikoni karu. Konye itute eoŋ aparasia nu arar ejakait Captain Mike Mukula, e minister, despite nu obu nesi kere itoro, aniŋosio ŋun kere nu obu esi itoro ka the challenges. Obu otama eriun amotoka na ŋun nu ambulances ne Teso, osodi aswam immunization lo apol. Arai da ejakait Musa ilomasi ituŋa lu ipu lailo aidu Kisama, obu otama nes da etikokin, ka elom ikonyin obu nes da otama aanyun ebe itikokini. Atama nes da akuranar bere eugamot moto tuŋa, aanyun ebe edumunete ituŋa. Anegwenenei nes da akira no Teso, kade ejai nuce ŋun elomunete kape ituŋa, oni kere lidiakanari. You see, the Teso Fruit Factory, in my view, I think mam ituŋa lo Teso akotosi tie factory ŋun igwaikinai. But because of the political pressure between 2006, 2011, and 2016, that period, government went into a consensus with a few individuals ebe elosi egwain efactory. Mam efactory ŋoni imed out ituŋa lu ipu, konye ibore ni beri adol acamutu. Ikoto kwana oni eilip, we need to consolidate and expand. Anu ainain ituŋa to benefit factory ŋon. Omam orai factory dioi. Koto aanyun ebe enyari factory lo Emucoga, einakino ituŋa opportunity lo adumun. Na sodit, I'm also informed and aware, mam minister, I mean MPs lu ipu, edolunete nene ereinikin. Koto alimoin jo nu, ejai ituŋa epodotos arera nes lo Soroti, akekire epodotos no Soroti, alomutos Kumi, epodotos no Kumi, arera nesi na anenice. Itwenene erai common, noi noi, enetenene eoŋ. I'm not ashamed to say this. Yes, Honorable Adoa. O Teso issues, edolenene iriamunun ka ituŋa. Konye MPs lu ipu erasi too busy ereikin akiro no Teso. So idumuni jo the role of Teso parliamentary group. Nes ebeit ajaut kode a research desk. Iswamanara kode icu. Anu aanyun da ebe epedorete kwesi ainapinapun akiro no Teso, ereikin elosi ateker, ereikin ationis ne ebuni adoikin Teso, de iteŋaren, ebe biai bo itemoinere. Ationis bobo na epol o Teso Parliamentary Group, nesi MPs ekeunun, bala lo ebe nesi epol, bala lo, you are a member of parliament, but you want control other members of parliament. Idumuni jo ebe etiakatuk. Osodi amamus ajala in political parties okiŋa. Naarai when you go the other side, ba Museveni ebe bo otupe party. Ebala i Besigye da lu FDC otupate party. Ebala DP da ebe otupate party. In that view, I think and believe that the Teso political party is actually the Teso parliamentary group. Nes erai the center of discussion lo Teso. Nes erai akidiŋot oburi lo ejai omisio nu Teso. Ne itera akiro bo Ochola doika Ationis is from the Democratic Party. What must we do? Aosesune party. Naarai kwani we need to bring industries. Erauni ican, adaun ikaru lu ikany with the Vice President, Foreign Affairs, Minister of State for Works, Speaker, State for Agriculture, da aanyun ebe emamei ibore ejai Teso. Another vital point, nes amoin ituŋa, these mechanical agriculture tractors, walkable tractors, anu ituŋa lu mam epedorete adumun imoŋin, naarai tractor ŋin ekorieiton paaran, iboro ŋun epedorete alemun amin Teso bakor, kwesi alomun nepepe, osote to lobby, Foreign Affairs, Speaker and Vice President can request eriamun kode Japanese ambassador. Honorable, inere akiro nu ipu nu eposiki noi, konye before we go for a break, I want you to hint something and make it a little bit clear about the issue. Ŋes aibumakinet wok na ateker. Biai bo otupitete ka neisalton otoma apolok, naarai tode ebala ijai oni kwap otoma Obakot, tode ebala ijai oni kwap otoma Apol, tode ebala ijai oni kwap otoma Aisubus. Ikoto jo atemar ebe issue ŋes ebe toni aitoron anu amam sa aimorikikin okeŋarenok, aimorikikin ateker ka aitetenar ne ebeit kes aitor, arai bo ijai ituŋanan ijai kau na einakton mam ipoloi kwap ateker. I think attitude wok. Our attitude towards issue, our attitude towards our leaders, attitude of leaders towards the institution, and attitude of the leaders towards the local people. Yes, Honorable, about the attitude. Ejai idis ibore yen itamton aswam. You see, atama issue nu etamit. Let's not, I mean, discredit our institution. Ituŋa must commit a will of contributing. Anu ainain atukot alosit ŋaren. Let's correct the mistakes, let's move forward. Anu even Buganda, ijaka niŋosia. Etwe lagular ekabaka aremoit. Etwe lagular imusugun aremoit. Konye kwesi da, they are able to resolve their things. Emam ere lo emam epeget. So ibore epol ability to overcome conflict. Esi ibore ni aomit eoŋ epedori ainain kapateker, alosit ŋaren. Erai issue atukot na eminasi ituŋa, ani imorikikinon kapateker, ijai ne Teso, ijai Karamoja, ijai Ethiopia. Ayuut eoŋ ituŋa lu igurete akiro, lu ebasi ebe mam issue imorikikina, kwesi ainaisi ituŋa to believe, do noi noi, orai lupe esomitos, lu ecoak da, esili nerasi ebe mam atukot imorikikina. Konye aomit eoŋ ebe edaun adeka na, ebuni papa Emorimor alacun ake ainapeta. Osodi atukot ŋin aiten, osodi ayaun i founders ŋun toma, osodi lo politicians da ajaun, osodi technical people lu esomatos ace kiro, aanyun ebe elosi kwesi igaŋ atukot. Ipu Iteso across the diaspora, arai akwap kere, ipu Iteso, ejaas aramun aanyun ebe elosi kwesi igaŋ atukot. So mam iswamai kode atukot, anu ainain ijo information lo epol. Konye eoŋ kapa Eteso lo apol, lo adau eite akiro nu iswamasi, adau eoŋ aanyun iboro lu ejai Teso, eyuut eoŋ ebe lolo ana, mam ajokit ebuni epikor Iteso. Eyalama noi, idauni airar adis ane ejai Ejakait Ekukuleru, Honorable Ochole Moses, nera akiro nu ipu, ikoto aimor keda yes da okiŋa ŋina, ilipite yesi aibwapakin akiro nu Olago. You can follow us on Facebook and make a comment, like and share, so that we can always develop this story and discuss better, tetere oni wanyuni epone lo epolok ateker. Ikoto ber adumut apak adis aiyeŋun, konye iboŋoni mam ikunyakin awai. Stay tuned because we are going to connect with the Honorable Achayo Lodou, the Member of Parliament of Ngora County, so that we develop this discussion further. We thank you very much. Please do not forget to share, like and share, and make a comment. Leave a comment so that it helps us in this discussion. Thank you very much. We're just taking off for a short break and we are coming back. Thank you. So, fellow viewers, we want to welcome you back from the break. And like I said, this is Emuria TV, and we are live online. You can like us and share and leave a comment behind on Facebook, on Twitter. You can even follow us on YouTube. So we've been discussing a number of things about the development of Teso, epone lo itopoloro no ka ateker. Anyoun kopana, tuptu arereŋesio nu inakito ne Edeke, ka ŋun da nu idumono toma oŋaren okok, otoma aparasia nu alolo. So, alimokite ŋo yes bon eroko ne nyo na bon ebe ebuni na aisukunyun Honorable Achayo Lodou, and we want to connect to her on Zoom. And we want to congratulate you, Honorable Achayo Lodou, for winning the race of Ngora. However much it has been very contentious, really having issues. We want to congratulate you as Emuria TV, and I want to congratulate you as a person. Today we are discussing about the development of Teso. How do you expect, what is your personal opinion and personal imagination of how Teso should be or should look like? And we also want to find out from you, what do you think should be done during your time as a leader of Teso, as a member of parliament of Ngora? What would you want to be done in Teso so that we will have a better look, we will have a better picture as Teso during your leadership? What do you think should be done, or what is going to be your contribution towards the development of Teso? Thank you very much, Honorable Achayo Lodou, for your very nice and cool comments. Now, coming back to Honorable Moses, we've heard from Honorable Achayo about her personal aspirations towards the development of Teso. Now, I also want to bring your attention to a number of ministers that we've had before in this government. For example, I want to talk about fisheries. We know that we've been having a honorable that has been in charge, Honorable Adoa, has been running this ministry. She has been a member in that ministry. And I want to find out, how has Teso benefited during her time when she was in that ministry? And what more should Teso expect from her during this time, since she has retained the ministry? Na sodit iuton etamtam Ateso, na akoto ber bo eoŋ aisialamikin yes isesen Teso, ijeni ijo iyaŋa jo ministry, mam ira saini ayaun results, ekike wom to ituŋa, ijeni ijo ebe ecor eserai one of the confiscated assignments ever. Konye amucalat Adoa aswam, honorable, obu opedo, na erimor ijorin kere olap ikanyape. Aso da bo eoŋ da to witness abere maido, konesi okora oinak atumunak lu ipu fish ponds ŋun lu iswamaete kwesi, nepete departa akaisarei, oso da bo ne Serere ore, konesi oinak pharmacy ice lu ipisete agaria, osodi ne Soroti ne Lale, obu nesi oinak ituŋa, osodi ore ne Katakwi, nende kora Tracy ka Ŋora. So, adit apak na iboitor ajakait ŋin officer amucalat ŋin, olomun lockdown. Emamei ibore ni iwomit ijo ipiro jo aswam ofisi, arai igwaikin lockdown. Na akoto bo eoŋ eilip ateker na Iteso, ayuas ber oni da aluok bon. Mam bobo erai oni lu ilosi ekeunun anonok inacan awok, abois na ekeun agogoŋ. Bobo obunesi da bobo olimok ituŋa, esayaun program lo eicor ituŋa locor, ebe mam esipedorete aijar keda agaria bon, ebe kote esuda opedorete to have other enterprises lu eyaunete isirigin. Kwana iloto jo aboiso nu ipu, ejai ituŋa ŋine lu ekoriete, akor ocor used to be a very rare thing, ijeni jo, jo adumun ekori ocor, arai ituŋa kere lu arai agaria. Konye ejaun operation ŋon ocor, obu nesi iconvince eke technical team, Ana ajai eoŋ arereŋ, opone enyarara eoŋ da ekapa lo iswamai oredio, ajaun ŋina, nisanikin ituŋa lu ipu, abois anu ipu. So aomit eoŋ, ituŋa lu ipu mam ireikitos iboro lu iswamata amucalata ŋin. Iswamata amucalata ŋin, ajai ipikipikin lu ekamitai, ka imotokan, ajai atekerin nu abu abwaŋitai, obu amucalata ŋin, otam, etosomak egogoŋ, osodi aanyun da ben, ebe iyuaritai ituŋa. So, akoto eoŋ oni araun lu isinyikoikini ituŋa wok lo aseun, aswam ibore ne ejok, kecorain kwesi, mere bobo oni iri iŋarenok okwap, kadi mam jo imimine iŋarenon, ma akiro mam iyaŋar Omo, I mean, mam iyaŋar Acholi, mam iyaŋar Ilaŋo. So, amucalata ŋin, ice ituŋa mam eminas aswam nu ipu, konye itur jo najaar emaase ne, ajai amucalata ŋin ne eker kodi ituŋa, ajai odejei, ajai aanyun da, isikakino emaase. So mam, I mean, mam eoŋ eraba nu akwesi, konye ibore epol, akoto eoŋ ituŋa acamun, ejai ne iswamatere ibore acamutu, ejai ne mam iswamatere, ejai abucan atan ibuŋaere bobo, I mean, ituŋa ocor. Konye mam ipu adepar achievements. So akoto eoŋ oni duc eiŋito imakiŋai jo do idum jo 60 out of 40. I mean, 100 do jo adum 60. Itubu jo eiŋito ŋun. So mam akoto oni acamun ebe erok ituŋa wok, ituŋa wok ocamutu eboyore. Eyalama. Eyalama noi Honorable Moses. Kidauri yenu ebala ŋes bon ebe iministan lu einakini oni iswamaete. Ejaas akiro nu ipu noi nu iswamaete kesi kaŋun emaramara ŋesi from Honorable Adoa. Eyalama noi Honorable anu akon aomisio ŋuna noi. Konye do kwana, akoto eoŋ oni, I want us to talk lastly one more item about the government handouts. There is yet another very big project lo einakini oni apugan as one of the other projects from government. Ŋes esokoni lo itiyaikitai oni Teso. Irai oni da edope atekerin nu imeda wok toma Teso, naarai esokoni ŋon lo apolon, ejai Gulu, ejai Mbale, ejai Tororo, kwana einakini oni da. Iponani iwomutor jo ebe tor Teso aimedaun, do iponani ibusakinitor Teso aitwasama esokoni ŋon, tetere ikeunete akec adoketait na aijar Uganda, kwapa kwapa. Nasodit esokoni ŋon, einakitai ituŋa lo Teso. Konye erai ne eturur noi ituŋa lu ipu lu ejai osokoni ŋon, erai abilasinai nu ipu, mam erai inacan lu Teso, esilal bo osokoni ŋon. Osodi bobo lu eyaitos esokoni ŋon, anyoun ane ejai lo ecapaso lo agwelanarar, obuni jo town clerks lu ajai Soroti, eka lu ejai da, mam eyaitos akiro nu esokoni ŋon ejok. Epolo da bobo eŋaŋalo na ituŋa, ebe esokoni epukoro moi, epukoro moi, epukoro moi. Konye iŋici jo ituŋa lu eyaitos lock up space anen, mam erai ituŋa lu okwap, erai ituŋa lu apolok, idumuni jo ecetwe loti lock ups 8, lock ups 4, lock ups 2. Obeite ti elock up etutwene lokwap, anu ekeun akepolou, akekerianut, ekejautene. Another critical thing na akoto eoŋ amaikin ateker. Arai mam oni ilosi acamun akor vegetables, kapate emutungulu, enyanya, osodi adumun aboga, carrots, and green pepper. Ibuni oni esukunyun kiŋa nesokoni, naarai mam euni ibore ni igwelanara oni, elilim Iteso, irai jo emutungulu, elilim Iteso, idumuni jo bo Teso, erai aboisit na epol, idumuni jo bo erai Teso, inipedo jo ereikin, da erai aboisit na ejok. Sak esokoni erai arereŋ anu oni ane Oteso emedaun, konye mam ituŋa wok lu ipu iwadikaun toma, mam akoto emaramara ebe ateker na, ateker na, konye atekerin lu ipu nes ejaasi. Osodi da bobo airikoto oni to compete kapa ateker nu Teso, inyo ibore ipedori oni da ejukar kiŋa? Even kiŋa o neighbors wok Bugisu, Karamoja, Laŋo, Alailao, Akipi, Busoga. Sisubit kwana oni bala a country called Teso. Inyo ibore ipedori oni to export? Sekoto oni ejulakin aijen, Imugisu kwana igwelarete emutungulu kere, ebwaŋ emutungulu o Teso adepar Bugisu, ebwaŋ enyanya ne, inyo mam ituŋa wok elomaratar, kwesi da to produce, to invest into production, do erai mainly vegetables, kopana emutungulu adol 3,000, epuko lo emutungulu, inai jo 200, I mean, inai jo nepete 100, I mean, 30 kilos. So imara ijo kodi 3,000, inanyi 320,000. So ekotoni kere mam erai bo iŋarenok bon, ituŋa lu epedorete adumun apak, ecorakini ituŋa alosit aswam iboro lu epataka, lu inanete kwesi isirigin. Naarai kwa losoni eite, I mean, only government, I would say investment. Do bo do inacan aok lu etiŋitos kwesi da, I mean, ikapun. Right, maybe eroko ber oni edolio neni honorable. Akoto eoŋ ainyakar ijo emot, naarai ibala ijo bon ebe, kopana na esokoni lo ejaatatar oni, ituŋa lu epolok noi ŋes ejaatar kede istoan lu edeparitos iarei, iuni, arai ikanyauni kwaŋin. Biai bo, iuta ijo atemar bon ebe, ituŋa lu adaun aisilair, arai lu elosi aisilair ŋau kapo cabinet ministers o Teso, ibusakinit kes ber abunere aige asesenar neni, arai bo iuta ijo acoikin alimoin ateker okiŋa ŋina bon ebe, karai da ejai ŋun, ejai ebe esokoni ŋon neni tai, konye mam oni ibunai medaun. Nasodit, my message was very clear. Esokoni ŋon nasodit, ituŋa lu ipu mam eraasi Iteso. Mam eoŋ ajai itiaka ateker na Iteso ka ateker nace. Nese problem lo sodit. Na iyareit, ijaitai ituŋa ikapun lu ipu. Just briefly, honorable, akoto eoŋ jo tetere jo iboŋini orai adiopet. Iwomit jo karai mam ŋin ationis itemoino, mam esokoni ebuni ainakin Iteso ameda. I think eroko jo idumuna answer na ationis, Gabriel adumuna ationis. Ajai eoŋ emaraniki jo atiokisio esokoni ŋo. Yes, yes. Nasodit ituŋa lu ipu ebeit alomar nen, mam eraasi inyo? Iteso. Iteso. Na iyareit, ijaitai ituŋa isirigin, na iuniet, alomasi ituŋa lu apolok to mismanage esokoni, anu egwain lockups, egwain akec aŋor, their girlfriends, also their relatives. Etupakini nepe alomuna odinac adiam kapo RDC. Esiber bala atam ereikin mut. So, abuni ailip MPs lo Soroti, Honorable Attan, Honorable Alobo Joan, Honorable Ebwalu Jonathan, kai iŋarenok the Minister of Teso Affairs, aanyun da bon ebe epote kwesi to pick interest, ereikini esokoni, esokoni ŋon edukitai in billions, erai loan lo iliput apugan. Mam eloan ŋon ebakai ebe kotoloto neja accounting officers bon eyaŋarit isokonin ŋun, erai ŋina isab. Ituŋa lu epolok ereikini esokoni ŋon, including apugan, aiŋic, aanyun da bon ebe allocation of lockups erai genuine or it was conducted in a fraudulent manner. So idumuni jo erai ŋina one of the problems lu akoto eoŋ aanyun bon ebe minister na lo aseun, naarai city promotes esokoni ŋon, the esokoni ŋon promotes the city. So kerar Soroti ecity lo Teso, mam erai ecity lo Amuria, mam erai ecity lo Pallisa, o lo Bukedea, o lo Serere, o lo Kaberamaido, o Katakwi. Erai a unifying city lo Teso, ekot iŋarenok lo Teso to pick interest, aanyun da bon ebe a market issue is addressed. Enrollment lo flying school, ne flying school. Honorable Minister Ecweru, State Minister for Works, and flying school is directly under works. Ekoto nes aanyun da bon ebe, bo kwe oinainai bon da ecepoŋut. Oinainai bon da kwana ecepoŋut, lo idwe alomar nen. Eyalama noi honorable. Fellow viewers okiŋa ŋina. Koda isialamikin yesi noi anu atupite ainapeta ka einer lo ikamanara keda apolon Teso. Iwupan nepepe ejai kede Honorable Moses Ochole, eyalama noi, inera iraba ŋes noi ikamanara kede, ketau epol esesena ŋes ti Teso apolou. Kede eoŋ lokus Paul Opeset for Emuria TV, ikoto ailip, ilosi adum na ayeŋun bere bo na auriana na awasia, we're going to have a last break for this show, and then we shall come and wrap up. But do not please change your dial, do not move away, because when we come back, we're going to connect to Honorable Silas Aogon, Honorable Member of Parliament for Kumi Municipality. Thank you very much. But like I said, do not forget to like and share. Follow us on Facebook, Emuria TV, on YouTube, and on Twitter, Emuria TV. Thank you very much. We shall take a short break and then we shall be back. Yeah, coming back, thank you very much. We want to go straight to Honorable Moses. Ikoto na amorun kamisikin ejok. Biai bo ko Teso, ejaas ituŋa lu akeriak aros kes da, arai bo nat lu ekeriak, otupitete kes ejautene kwape kes bon, getot kesi autaun, autaun epone lo aitopoloun kes ejautene ka kes bon akirianar, ido bo biai bo karaida ejaas ituŋa ŋun? Are they making any contribution to Teso? Do bo do from you, do you think it's a good way to go? And do you think a number of people should take the same angle? And what should they do so that they could succeed like them? Na sodit esponsor lo eshow lo Aruu Security, Ejakait Captain Mike Mukula. Ipu isapa lu iswamaete Aruu ka Pesur ka Muchalan, Aruu Security. Iloto jo nejai Guresa Sacco, iswamai produce, ipu isapa lu idakit ipukoi ka aŋanar boro lu ipu. Ite jo efarm ŋon Atlas lo ejai Ŋora, idumuni jo employment, emumin ituŋa lu ipu, elosenente kwesi nen, owai lo ebreeding iboro, acoana epol. Ite bo jo da Ejakait Arioŋ Wash and Wheels. Erai neza lopo invest ŋa neore, olosi jo eite ituŋa kati Orioŋa, Ijeresa High School employees ituŋa lu ipu, Olila High School, olosi jo aboisio nu ipu, olosi jo Halcyon High School, ipu ituŋa. Obuni jo kwani nepe ne Ejakait Idan Kakise, iswamai koda basin, iswamai construction, ipu ituŋa lu acamutu to put a business ne ejaasi ituŋa. Ationis na ejai, eso ne itebi ituŋa lu awai, esi bon epolok. Konye kwani ipedori jo alosit Ŋora Atlas, ipedori amatar ibore, mini jape suni serve ŋaite jo. That is unemployment. The hotels, the hotel industry in Soroti, ejai apolo adoketait na epol. Anu bo nyo eyaut ŋun, acamutu kwani Teso aboisio aneja, ayaun ikapun egwaikinore ne Teso. So idumuni jo kapa, eoŋ kapa bera anyunet, even as you have invested, adukune television lo, aŋaiki kopana epeta 50,000,000. So iwomuni jo bon ebe ikapun ŋun ikidioko, Teso ipak se iboi Kampala, iboi koda Pesur na areŋa kaŋina, omam bo eboŋunete ore. So each of us, ejai epelu lo aanyun da bon ebe we contribute, aanyun bon ebe epolore. Doctor Epodoi, eopanaro nes kodi kepa apero ne Joint Clinic, Doctor Plaza, erasi ŋun kere addiction, erasi private. Iswamaete ituŋa aswam na epol. So I am convinced, ane yuti ŋo, ebe epote ituŋa lu ipu aitup ni tap tona nene, osote eriun emugati lo Bamar, arai lo Ilaŋir, ayaunore. Bobo, eririkoŋ emuroin Ejakait, eyat lo edukit hotel Kampala, Royal Suites. Ejai kwana ayaun ikeboro neore. Ejai ituŋa iloto jo lai lo industrial park, ipu ituŋa lu ageutu to put up factories. Do erai aurianin ore. So, mam akoto oni acamun ebe mam bo iswamaete Teso. Eyuti ŋo, iswamaete Teso, adoketait na kuju, ejaasi Teso, ekapanikitos, aanyun da bon ebe enyakun apolo ore, esukwan emoto lo iloso na iwe, enyakut apolo ne Teso, enyekikis akiro nu aomom ebe bobo ore epol, lu apolok o Kampala iswamata aswam ne ebeit kwesi ainain ituŋa clearance. Arai ejai kwana etone lo eyauni containers ke, ekoto the vice president opedori eza to help, aanyun ebe bo nac mam ekokotai, ebe epote iboro ore, the speaker itutubei nes budget lo investments. Ekoto nesi eite, ebe factory bidi elosete Soroti Industrial Business Park. Eyalama, eyalama, eyalama noi, Honorable. Thank you very much, fellow viewers out there. Thank you very much for following us, for liking and sharing us on Twitter, on Facebook, and on YouTube. We have talked, you have heard. We have actually discussed from here about the development of Teso, and here with Honorable Moses and all the other members that we've connected to on Zoom, we have seen that for Teso to develop, you need to take part. You need to start small, you need to start from where you are and bring development back home, wherever you are, whether you're in Kampala and wherever. Bring development home so that we shall be very proud of Teso. Thank you very much. Catch up with you again next week, same station. Thank you very much. Paul Opesen has been my name. I have been the host of this show in Emuria TV. Thank you very much.